Hello 大家好， everyone! 这 In 个 this 视频 video, 中， we use a 我们使用一 2.1-inch 个 knob screen 2.1 to control 寸 a 的旋钮 7-inch 屏 ESP3 来 to 控制 S3 一个 development 7 board. 寸的 ESP32 S3 开发板。首先呢，我们手里 First 这 of 个 all, 旋钮 this 屏呢， knob screen is an 它也是一 intelligent knob 个 screen with 以 ESP3 to ESP32 S3 S3 模组为 module 核 as the 心的 core. 一款智能的旋钮屏。 This 这 knob 款旋钮 screen 屏 has a 呢，它本 rotary 身带了一 encoder. 个旋转编码器，也就 This 是它 black 这 round 个黑色 housing 圆 is 形外 connected 壳 to a rotary 本身 encoder 是连接 inside. 着内部的一个旋转编码器。当我 When 们 we 进行 rotate, 旋转 the 的时候 rotary 呢， encoder will generate 旋转编码 values. 器呢会产生数值。我 We 们通 use 过这 this 个数值 value 呢 to 来 control the 控制 brightness change of the knob screen 旋 itself. 钮屏本身的亮度变化，然后 Then 通过 control 无 this 线连接 7-inch 的方 screen 式呢 through wireless 来 connection. 控制这个7寸屏。大家可以看到啊， In 我们 order 为 to 了 show you more 给 intuitive 大家展 wireless 示更直观 communication 的无 control, 线通讯控制， we use 让 the 两 same 个 UI interface 设 for 备呢 both 使用了 devices. 相同的 UI We 界面。 transplanted the 我 UI 们是把 interface 这 on the 个旋 knob 钮屏 screen 上的 UI directly 界 to 面 this 呢，直 7-inch 接移 screen. 植到了这个7寸屏上面。大 You 家可以 can 看 take 一 a 下。 look. 这 This 个 knob 旋钮 screen 屏 is 呢 a 是一个 circular screen 480 with a 乘480 resolution 辨 of 率的一个圆形 480 弧。 480. 然后呢， The 这个 7-inch screen is a 7寸 rectangular 屏呢是 screen 一 with a 款 resolution 480 of 乘800的一个 480 长方形 800. 的分辨率的 We 屏幕。 transplanted the round 我们 screen 把 UI 圆 interface to 形 this 屏的 7-inch UI 界 screen. 面移植到这个7寸屏上面呢， It is a 它刚 square 好是一个正方 UI. 形的一个 UI， 大家可以看一下啊。这个 This 圆形 circular 的 UI interface is an UI 界面 inscribed 呢，实 circle 际 of 上 this 就是这 square 个正 UI. 方形 UI 的一个内接元。我们 We 现 now 在呢 adjust this rotary 调 encoder 整 to control 这 the 个旋 brightness 转 of 编码 these two 器 boards. 来控制这两个板子的亮度。大家 You 可以 can 看一 take a 下。 look. When we 当我们 rotate 旋 the 转的 knob 时候呢， screen, 这 the 两 brightness 个 values on 开 these 发 two 板上面 development 的亮 boards 度值 can 呢 be 可以 set to 说 change 是 at the 同 same 时的 time. 发生变化。我们用了两 We 个 use two values to show its 数 brightness. 值来显示它的亮度。 You can gradually find that 可 the 以 brightness 在 is 屏 getting 幕中 weaker 逐渐的会发现亮度在一点点的减弱。因 because 为 our 我们 camera has 的 a certain 摄像头 ability 呢 to adapt to 对 light. 光线有一定的适应能力，所 So the 以 changes in 大 light 家 brightness 在 you 视频 see in the 中看到 video 的 may 光 not 线 be 亮度 particularly 变化呢，可 obvious. 能不是特别明显。 Let's 这里呢， quickly 我们 adjust 快 it 速的调 here. 整一下。 You 可以 can see 看 that the 到 brightness 现 is 在 now 亮度是 only around 10级的 10. 时候 It 呢， has 已经明 obviously 显的 become 变 darker. 暗了。当 Of 然，这两 course, 个 the screens 开 of 发 these 板 two 呢， development 它 boards 的 are somewhat 屏幕有 different. 些不一样， Its 它 brightness 的亮 response 度反 may 应 be 呢可能有一 slightly 点点差 different. 别。但 In 是 the video, we dim 我 it 们一点 little 点 by 的让 little. 它变暗。可以 You 看 can 到 see 啊， that when the current value is 现在是 0, 0的时候， both 两个 development 开发 boards 板 are 呢 turned 就 off. 全部都熄灭了。 We 我们再 opened 打 it 开 again. 看一点点的 You can see that their brightness 视 will 频 become 中 brighter 可以看 little 到它 by 们的 little. 亮度呢一点点的会变亮。 This 这个7 7-inch 寸屏呢 screen 是带 has a 有触 touch 摸功能的， function. 我们可以看一下啊。 We can change the value of this widget. 把这个 arc 的小空间的值呢进行一下改变。当 Of 然我们 course, 没有 we did not directly set 直 it to 接设 change 定 this value 用 by 触摸 touch. 呢来改变这个值。 The value of 这 this 个小 widget 空间的 is 值呢一直 always 是 based on the 以 value of the knob 旋钮 screen. 屏的值 Set it 为 directly 基 and 础 change the 再 value 进行 by 巩固。 touching it. We use 这 wireless 两个屏之间 communication 呢， to 我们使用 communicate 了无 data 线 between the 的 two 通 screens. 讯，进行一个数据的一个沟通。 Our wireless 我们这个 communication 无线通 uses 讯 the 呢使用的是 ESP32 ESP 协议， protocol. That 也就 is 是 an open source ESP32 官 communication 方提供 protocol 的一个 officially 开 provided by 源的一个 ESP32. 通信协 This 议。这个 communication 通信协议 protocol 呢 uses 是使 Wi-Fi 用 for WiFi 进 communication. 行通信的。我们可以看一 We 下 can see 我 that 们 there 这 are 3 个 small controls on UI 呢 ARDUINO. 上面一共有3个小空间，一个呢 One 是一 is 个 an arc， arc. 另 The 外一个 other 呢 is 是 a 一 text 个 box. 文本框，然后还有一个 Then there is a lab. lab。 All 3整 small 个的 controls 3个 change 小 in 空间呢 sync 都 with the 是同 brightness 步于 value. 亮度值来发生变化的。 The 2.1-inch knob 我 screen 手 in 里 my 这个 hand 2.1 is used 寸 as a 的旋钮屏 master. 呢是作为 Then this 7-inch master， screen 然后 works 呢 in 这 slave 个7寸 mode. 屏呢是一个 slave 的模式来工作的。 We 我 use 们是使 ARDUINO 用 IDE for ARDINO development.
IDE 进行开发的。 Then we used ESP30 to Arduino 3.03 version ARDINO as the development kit for development. 版本作为开发套件来进行开发。接下来呢，我简 Next, 单 I 的 will 给大家 briefly 讲 tell 一 you 下 how our 我们这 project was 个 carried 项 out. 目呢是如何开展的。这 This 个项目呢 project can be said 可 to 以说 consist of two 主要 main 包含两 parts. 部分。 One part is the 一部分呢 UI 就是 interface. UI 界 The 面。 entire 这个 UI UI 界面呢 interface is 我 mainly 们以 based on the 2.1 寸的 2.1-inch UI UI 界面为 interface. 主。 The 2.1 寸的这个 2.1-inch UI 界 UI 面呢，它 interface 本身 itself 就可 can 以 use this 用 UI 这 to 个 control UI the 来 backlight 控制 brightness of the 2.1 寸的 2.1-inch 背光 screen. 亮度。 This 这 UI 个 interface UI 界面 consists 呢 of two 就 parts. 包括两个部分，一部 One 分 part 呢 is 就 about the 是 rotary 关于 encoder 旋轮编 part. 码器部分，大 You 家可 can 以看 see 一下 that our 我们 code 的代码 introduces 中 a 呢 control 引 library 入了 for 一 the 个 rotary 旋 encoder. 轮编码器的控制库，叫 IS30 to AI Rotory ESP32 ENCODR.h. encoder.h。 这 This 就 is a 是我们 third-party 引入 rotary 了一个第 encoder 三方 control 的 library we introduced. 旋轮编码器控制库。 然 Then 后 the following 后面 codes 这 are 些代 some 码呢，就 rotary 是旋轮 encoder 编码 control 器要 libraries 使用的 used 一 by the 些 rotary encoder. For GPIO 的关 example, 照。 it has a 比如说它有 two-bangle 一 A 个 and a A 关照 two-bangle B B 关照，对 corresponding 应 to 的是 GPIO 6 6 and 和 5. 5。 In 另外呢， addition, 我们的 our 旋轮编 rotary 码器呢 encoder 还带有一 also 个 has a 按键。 button. 我 Here 们 we 这 have 里呢是 GPIO0 pin. 关照。 In 另外还 addition, 有 the 旋 step 轮编 size of 码 the 器 rotary 的步 encoder 长 can 可 be 以设 set to 定为 1. 1，也 You 可以 can 改 also 为其 change 他 it to 值。 other values. 然后呢，这里呢就 Here 是 is the 证明一 declaration 个 of a 旋轮编 rotary 码器 encoder 的 object. 对象。 The 旋 data 轮 of 编 the 码器的 rotary 数据呢，我 encoder 们包 is 含了 included in a 在了一个 structure, 结构体当 including 中， the 包 current 括 position of the 旋 rotary 轮编码器 encoder. 当前的位置。另 In 外呢，就 addition, 是 whether 按 the 键是 button 否 is 按下。当 pressed. 然，这个 Of 项目 course, 里呢，我 we 们 did 没 not 有 use 使 the 用按键 button 的功能， function 但 in 是 this 按键的 project. 状态呢， However, 通 the button status 通 is 过呢 also ESP 闹 communicated 协议也是 synchronously 和 between the two development boards 两 through 个 the 开发板之间 ESP32 是同步 protocol. 进行通信的。The ESP 闹协议呢 ESP-NOW 需要 protocol 引 needs to 入 introduce the ESP3 to NOW header file and the 这个 Wi-Fi 函 header 数 file. 这个头文件，然后和 WiFi 头文件， Also 另外也 includes 要包括 ESP_Mac, Mac etc. 等等。后 We'll 面我 talk 们 about how 仔细讲一下 ESP-NOW is ESP 闹 used 是 later. 如何使用的。这里呢，后 Here 面 are 是 some ESP 闹 functions 相关的 related to 和 ESP-NOW and rotary encoders. 旋转编码器相关的一些函 Because there 数， are 因为 many, 比较 if you 多， are 大家如 interested, 果感兴趣呢，我们 we 可以 can 使用 provide 代 code 码 for learning 进 together. 行一起学习。首先呢，我们是 First, 关于 we'll initialize the 旋转编码 rotary 器的一 encoder. 个初始化，然后呢， Then we 是 initialize 我 the 们整 screen 个 of the 的 entire 开发 development 板的 board, 屏 which 幕 is 的一个 also 初 the 始化， driver of the 也是屏 screen. 幕的驱动。然后 Then 呢， it 就 is 是 an 它的 UI 界面 initialization 的一 of 个 its 初始 UI 化。 interface. We used Easy 我们使 Studio 用了 to design this ESP32 设 interface, 计的这个界面，所以 so 有 there 一 is 个 a UI UI underscore in it. 然后呢，下一步就 The 是 next step is the 关于 initialization ESP process now of 的一个初始化过程。 ESP-NOW. 大家可以 You 看 can 到 see that ESP now 使用的是 ESP-NOW uses LTA STA 模式 mode 的 Wi-Fi. WiFi， You 然后 need to 呢， set the 需要 Wi-Fi 设定 channel. WiFi 的通道。 The 两 Wi-Fi 个 channels of 开 the 发 two 板之间 development 呢进行 boards 通信呢， must 它 be 的 WiFi consistent for 通 them 道 to 呢要一 communicate. 致才可以。 Then the 然后 whole 呢， process 整个 uses 过程 these 呢 functions 就 to 用 form a Wi-Fi communication 这 with the 些函数呢 SP-NO 构 protocol 成 as 了 a 一个 bridge. 以 ESP now 协议为桥梁的一个 WiFi 通信。我 We 们 use 使用 this 了这 UI 个 interface UI to 界面呢 control the 来 overall 控制 brightness 整 change 个的亮度变化，以 and 及 generate these 产 data 生 for communication. 进行通信的这些数据。后面这里呢，就 Here 是 are 关 some 于我们 functions about synchronizing our 和 data and UI UI 界面的 interface. 一个同步的一些函数。下 Next, we 面我 will 们主 mainly 要 talk 讲一 about 下 how to conduct 如 wireless 何进行 communication. 无线通信。 In 这 fact, 部分呢， our 其实 ESP30 to Arduino 我们 SDK 的 already has relevant ESP32 information. ARDINO SDK 中已经带了相关的历程。 We first selected the 我们首 development 先 kit 选择 for 我们 our 的开发 development 板 board. 的开发套件。一 The 般 development 在 kit usually 开发 selected 板 in the 这里面 development 选 board 择 is 的开发套 ESP30 to 件呢 Arduino 是 version 32 3.03. ARDINO 3.03 版。这里 Our 我们 specific 的 module 具 is 体 the 模块呢是 ESP3 to S3. ESP32S3。 After 选择这 selecting 个 this 模组之 module, 后呢， select 我们 File 在 here. File
Then, in the 第三跑 example, 里面 you 就可 can 以找 find 到 some 相 relevant 关的 examples. 一些例子。 We 我们 haven't 这 started it 个 correctly 还 yet. 没有正确启动， Let's find a 找一个 properly 正确启 booted 动的 Arduino. ARDINO， 看一下啊，这个 There are 在 4 第 examples 三 of the 跑报 ESP-NOW in the example ESP32 for ESP3 to 开发模 S3. 组下面呢就有 ESP-NOW 的4个例子。这里 Here 呢 we 我们 use 使 the 用 first 第一 and 个和第二 second. 个，一个是 One is the master， 也 master. 就是我们现在开发版的使用的2个模式 One 啊， is in 一个是 master master mode. 模式的 Master 呢 is 就 our 是我们的 2.1 这 inch 个 screen. 2.1寸的屏，然 Then 后 the slave slave mode 模 is 式的 our 呢是我 7 们 inch 的 screen. 7寸屏。 Use 用 master and master 和 slave slave modes to 模式呢 conduct a 进 wireless 行一个 communication of ESP-NOW 的无线通 ESP-NOW. 信。我们在 We can see master in 模式里 master 面 mode. 可以看到，使用 master 呢，其实就 Using the 是向 master 外 actually 广播一 means 个 broadcasting a piece of data 数 or 据 a 或 string 者 of 是一 data 串 to the 数据。 outside. These master 模 functions 式 in the 呢里面 master 这 mode 些 are some of the 函 functions 数呢 we 都是 need. 我们必须的一些函数，我 We 们可 can 以 use 直 this 接 function directly to 使 make some 用这个函 modifications. 数进行一些改造，就可以 Now 发 we 送我 can 们 send 的 our 数据了。 data. 当然，这 Of 个里面 course, 呢，它发 what 送 is 的是 sent 一个简 here 单 is a 的 simple Hello hello World world 的数据， data. 我 We 们 may 可 need 能 to 需要 transform 把 it 它改 into 造成 structured 结构体 data. 数据。比如说 For 我们现在 example, 使用的就 we 是 are 一 now 个结构 using 体 a 数 set 据 of 的发 structured 送。 data transmissions. 这里面呢就 Here 是 are some 关于 declarations about the initialization and necessary functions ESP-NOW of the 广播协议的一个 ESP-NOW broadcast 数字 protocol. 化和必须的一些函数的一些声明。我们 Let's 接下 take 来 a 呢 look 看 at 一下 slave slave。 next. slave 呢就 Slaves 是 is the receiving 接收 end. 端。接 The 收端 code on the 的代 receiving 码呢 end 也 is 是 also in the 刚才 relevant 我们展 process 示 we 的 just 相关 showed. 的历程里面的。There slave are 呢 some 和 differences between slaves and master 呢 masters, 有些许不同，但是必 but 须 they 要保 must 证它们 ensure that 工 they 作 work in 在 the 相同 same 的频 channel 道 to 内，才 communicate. 能进行通信。 The master is mainly master 主 responsible 要 for 负责发 sending 送数 data. 据 Slave is ，slave 呢 responsible 负 for 责接收 receiving 数据。 data. 在 On the 接收端呢， receiving 我 end, 们 we also need 同 to 样 mark 的 the data 也是要把 format 数 as 据 the 的 same 格式 format. 标定为以同样的格式，也就 This 是 is 类 similar 似 to 于 the 我们书 boundary 写中的 code in 编 our 解码一样的。 communications. 我 We 们在 code in master. A master 中 decoding 进行 is 编码 performed ，slave in the 中呢进行 slave. 一个解码，也就 That 是 is, 如果 if 我 we 们 use 用 a structure 结构 or 体或者 other 其他 data 的数 format, 据格式呢，我们 we 要 need 用 to 相 use 同 the 的 same data 一个 format 发 for 送和接 sending 收的 and 一个数 receiving 据 to 格式， communicate 才能进行 correctly. 正确的通信。Slaves slave 呢， is 相对来 relatively 说也比较 simple. 简单，大家只 You 要 only 通 need to 过 design master 和 programs slave for 这 two 2个 different 模式呢 development 进 boards 行 through the two 分 modes of 别 master 对2 and 个不同的 slave. 开发版呢进行程序的设计，我 We 们就 can 可 finally 以 use the 最终呢使用 ESP-NOW ESP-NOW protocol. 协议呢，对2个 Control 开 to 发版 development 进行一 boards. 个主从的控制。 Now our 2.1 inch 现 is 在 the 呢，我 main 们的 one. 2.1寸 That 呢就 is 是一 the 个主 sending 的， end. Then the 也就是 7 inch 发送 one 端， is a receiving 然后 end. 7寸的呢 Wireless 就是一个 control 接收 has 端， now been 现在就 perfectly 已经 achieved. 完美的 Okay, 实现了 this 一个 video 无线的 ends 控制。 here. 好了，这 Thank 个视 you 频 for 就到这 watching. 里，谢谢大家。